Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! E teksto di meditashon pa awe meinta ta wòrdu hañá den e buki di Mateo kapítulo 22, versíkulo 14, i e ta bisa, Pasobra hopi ta yamá, ma poko ta skohí. Dios ta invitá bo awe pa biba un bida ku ta agrad'é. No alabá Dios solamente ku bo lepnan, pero alabá Dios ku henter bo kurason. Laga bo kurason ta sinsero i biba un bida di akuerdo ku Dios su boluntat. Pasobra hopi ta yamá, pero poko ta esnan ku realmente ta biba un bida di e skohí. Ku bon Dios bendishoná bo awe. Laga nos resa. Señor Hesus, mi ta pidi bo pa bo por yuda mi, no solamente pa mi ta un yamá, pero tambe un eskohí. Yuda mi pa no solamente mi ta un baidó di iglesia, pero tambe un ku ta biba loke ta pará skirbí. Den e nòmber di Hesus. Amen.